See this girl as she dey waka like say she dey homeless. Na why I dey video am. Ah ah, no be expensive be this? No be you dey do everything online? Ah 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 ah. Ee? Oh, leave me na. Why I go leave you? Wetin you dey find for this kind place? You no dey see house for rent. I wan come check na. Na like this dem dey dress come find house. Na like this dem dey dress come find house for rent. But na long skirt I wear with. This one na skirt for your eye. You no fit wear better cloth. No be polo you dey see me dey wear with skirt. Hey! You dey wear polo like this? Na polo I wear na. The polo fine abi? Who dey give you crack? Who dey give you all this kind thing wey dey affect you like this? You dey take ice? Yeah, no. Why you go wear singlet and boxer? You dey call am up and down. You dey call. Why you go dey show me for this kind thing? Thank God say I don tell this guy make he dey video. You una dey see? This girl don dey kolo. She say she dey wear polo and skirt. No, look am. Seeing the skirt? The skirt is long like this now. Jesus. And the polo too is long like this. Abeg, no vex o. I wan talk something for your ear. I no wan make dem hear. Come close. Who do you? Wetin dey worry you na? Why you go dey talk say who do me? What's the meaning of that? I don't like this kind of rubbish o. Because you dey behave like who dem do. How you go dress like this say you dey come find house? I wear long skirt and long polo na. Go back home. Go back home and change. They no dey do like this. I don't understand why you trying to insult me. You think say here na Ghana? Because you know me. Hey, if I know you nko, na why you go dey do anyhow? I dey tell you something for Is it by Ghana? You dey slap me. Where am I? I dey give you update. Where is it? Where you are? Where you are? You see, this is what we are talking about. Have you not gone? She has gone insane. Guys, she has gone insane. Just abeg. Me and you, show her way. Show her very well. Wait, leave English matter. I'm trying to let you know that you are insane. You are insane. Look at eléyìí, ó ti wà insane now. Your English is funny. But why will you dress like this? But wearing long skirt and long gown now. So una dey say ó ti wà insane. Who use you? Who use you? Na secret I tell. If anybody use me, na you still use me now. Me? Yes. Do I know you? You know me? I only know you on Instagram. Are you not YD? Uh-huh. Big YD. Thank you. You are busting my nipple. Yes, you are busting it. Hey. Hey, now I remember. You give me ogogoro drink. Me? Yes. Na why I no know myself so. But me and you never see. If as I see you dey pass. You give me ogogoro drink. Guy, it's clear that this girl. It's clear that you try to video me purposely. Just imagine. It's clear that she has gone insane. Because you even dey lie say you no know me. You are insane o. Who dey for my last post for Instagram? How? The how? Eléyìí ti wà onkolos. Abeg, mo move. Where we dey move go? We need move o. Because with the way you dress, come find her. See, I go call this number, I go say make dem no give you house. Right. Because your time na if you enter this house o, you go just corrupt all of them. You go dey make landlord prick dey stand. Na your time go make landlord prick stand. Imagine, imagine, imagine wetin person dey wear come find house. Thank God say the house dey lock. You go call them, I go call them. I say don't give house to that girl. She's a bush girl. See, she don kolo. This one don go now. Ha! Shame on you o. Make I come. I dey with you o. Me, I don wan show them how you are behaving offline. See o, you don dey scratch head o. Jesus, Jesus. But wait o, you give me ogogoro. You know me before. I give you ogogoro. Look at my last post for Instagram, remember? That one na YD. This one na big YD. Thank you. Where you fit go? I don go. Papa, come, mo dey go. You see say this girl na kolo. See that video wey you dey video, you go give me, yeah? Wetin you wan use? You go give me, I go video, I go video, I go post. Ah, no be me. You see, this girl na clout chaser. Na me do video as I see her dey waka. You say make I send am for her. Na you be clout chaser. You wan give me copyright? You too, you wan give me copyright? Na me get am. I am my phone. Forget see. Why you no carry your cameraman dey waka? Na me and you go be. Eh? Person wey don kolo like this. Chase clout dey carry cameraman waka. You post. How far, my guy? Cut am. No cut am. See, because if you see online, go screen record. I no go screen record am. I go collect am for this. See, you no go go anywhere. You no go go. You must send am for me. Why I go see o? Send am for me. Send am go. This girl no dey use eye see video. Document, send am go. I go see, my eye clear. I know what's up. You video me. I video you, no be my video. Yeah, you no concern me. Send my own. Abeg, Alpha, una judge this matter. Nobody dey judge anything. Send any, send my own. share this video because this girl is insane. This girl, this boy is kolo. You are insane. You are kolo. Why are you holding my clothes now? You send my video. Why you go video me? You don't have any right to video me. Do you want me to sue you? But I was on my own. Do you want me to sue you? Na myself I video. I don't like it. You can't just see me and then you video me. That's unfair. That's not nice. Don't tell me that. See, in fact, I'm not giving you permission to post it. You don't need to post it. You go call your lawyer. You will not post it. You will not post it. Lawyer. Yes, you gonna call your lawyer because this video is rightfully belongs to me. I'm talking to you. You think I'm joking? Jesus Christ, you slapped me twice. Ha! I don't have choice but to laugh. Oga, come here. Let's go, let's go now. We get the video. If you don come, camera, go. If you don come online, go download am. Go screen record am. Na by force to feature you.